Sad vi mene rasturite, pitajte me što god hoćete, I polemizirajte s menom, recite to nije istina, to nije istina. Evo što se tiče agencije i vas i vašeg sina, znači, kažete ubit ćete živog čovjeka. Nije to nikakav linč, to je jednostavno protivno zakonu o sportu. Vi to sigurno bolje znate od svih nas zajedno. Ma ti si jedan lažov, ja tebe pamtim cijelo vrijeme kao lažova i kao jednog od vodećih falsifikatora svega. Ti si jedan pokvareni lažov, monstrum i stalno lažeš i napravio si sada opet predstavu ovdje, jer to je tvoj cilj, ti si provokator, ti si mučki provokator. Mučki provokator. Ma nabijem te na budalo jedna, moj sin će raditi što ja hoću i što ja mislim da je u redu. Kretenu jedan glupi. Makar bilo i kontra. Mršu p***u materinu. Eto, sad si dobio svoje. Ti materu p***u. Ti materu p***u. Pravi gospodin, nema šta. Ti majku ti koja te oko ti. Ne. Pa to nisu radili najveći agonti prevarator. Ja vas pitam... Kad ja ne budem u Dinamu, prebit ću te komačko. Kad ne budem u Dinamu. Jer onda ću moći to raditi. Nemojte više, dobili ste i previše. Dobili. Jer to mora završiti zlo. Jer uvijek je neko među vama zlo. Ti si jedno smeće podmuklo i zapamti, koga ja proklinjem, a tebe proklinjem. Koga god ja proklinjem, a tebe proklinjem, ne može dobro završiti. Ništa ja tebe neću napraviti. Ništa, jer ja nikad nikom nisam napravio pored tebi. Proklet bio na Božić 2010. Proklet bio. Sram te bilo. Mučko jedno đubre. Dobro, što ako je... Đubre! Mučko đubre! Prestani više lagati ovaj napačeni narod. Nemaš to pravo. Nemaš pravo u ime toga što ću ja sada ispasti glup, nesimpatičan, nasilan. Što stalno radite od mene. Pokvareno si mučko đubre. I mora neko takvima kao ti stat na kraj. Ne znaš se ni oprat. Zmanan si, prljav, smrdiš, neškolovan i lažeš. Sve? Da. Ok. I to je na čelu da nam. Tako je. Različu ti stolicu u glavu.